Iraay ko tatosa a foting, ngatowa, ngatowa sanay ko ngoyos ningra a pasaselaan. 'Araw han kora sasingalaan nora foting i, mafoat, mato'em, mafoat, mato'em. Ora malitengay a foting i, hatini sanay ko pikitiw hira tona panasi. Itiya ho i, itiya ho i, iraay ko cecay a panasi. Iraay kacecay a romi'ad, iraay kacecay a kapah, tayraay i kaomahan maomah. Macaday to cilacila kora pinangan nira nora kapah. Caka lifana'en i, sato'eman sanay to ko kakarayan, ma'orad to, ma'acaday to nitaktakan kora ta'angay nona 'orad. Sapalal kora kapah i, o roma to a pala ko ni'aro'an ningra. Nengneng han nira ko tatihi ira haw i, adihayay ko milipotay cingraan, iraay ko nitatiway to kotang, iraay ko nitatiway to fonos a mitaliyok tona kapah. Masasowal to ko finawlan, palili'en ita kona kapah, nga masosoen ita, nga tokaden ita, tangtangen ita, nga kaenen ita. Kawas haw i, ora papatawsaay to a tora kapah a kayoing i, matengil ira. Capakelesen ko faloco' ira, patayen kora kapah. Itira to haw i, pacafayen to nora kayoing, milaliw, micafal kora kapah. Keriden to nora kayoing kora kapah tayra i niyaro'. So'elin haw i, panokayen to nora ta'angay a foting, minokay kora kapah itira i niyaro' ira. Tahira to i lawac no riyar kora foting i, pasowal to kora foting. Itiya haw i, nga'ay ho ko 'orip namo i, tatiih ko ka'orip namo haw i, langiwngiw kamo to kakarayan. Mafokil kamo paini to wama kakarayan. Mafekelay to haw ko kawas no riyar kamoanan, hananay nora foting pasowal kora kapah. Ikor to haw i, pasowalen to nora foting kona kapah. Mihecamihecaan i, tayni kamo i, mikining to kawas no riyar. Pataynien namo ko 'icep, ko epah, ko hemay, a mikansiya namo to ka'ofah namo, to kanga'ay no 'orip namo. Maherek to kora malitengay a foting mikitoh tora mamangay a foting i, teka sanay to kora tatosaay a foting, patayay to. Tona pina a folad haw i, sakimokimo sanay ko pitokican to foting a kaysya. Ora ci Amih ato cefang nira maomah i, itiniay tora pitokican to foting a maomah. Nengneng han i kawtal haw i, iraay ko 38 to ko fa'edet. Kanga'ayan ca haw i, itiniay i Pilitoan ko katayalan. Iraay ko kitecay a fali a miyof-yof cangraan haw. Caka fa'edet haw cangra. O pitaynian i pitilidan anini. Maherek to niasik to pitilidan kona ci Siyawfen hato kapotira haw i, maminokay cangra. 这是我爸爸新买给我的。我长大以后要像爸爸一样当机长。 哇，好棒哦！ Ora wama nora ni Siyawfen haw i, ci Along, caciferang sa macepa to ko riko' ira a mipalakat to padiding, samaanen haw i, mapiciway ko ki'etecay sapiki'etec to fali no tosiya ira. Ora satawki ira haw i, mafana'ay to malitengay to kona tosiya, mapiciway to. Ora satawki ira haw i, sanimanima sanay co kapisanga'. Nintay hananay to ni Along, cowa to kasasowalen nira tona kapiciw nona ki'etecay a fali no tosiya a demak. Itini to i niyaro' haw i, sa'opo'opo to ko malitengay micaciyaw. O mamo sa haw i, miteselay to riko'. Maherek maomah i kora ci Along, ci Ame ira ho kora ci Siyawfen. Matolo cangra mapolong no loma' i, mahampak cangra komaen to malafi cangra. Itira sato i, ira kora tingwa ni mamo itira i niyaro'. Hatini sa ko sowal nira. Mala'oday to ko pikiloma'an. Minanay kamo Ame ira ho ci Along, minokay kamo mipadang to demak sa. Mahaen to pasowal tora tingwa haw i, ora to ci Ame i, satapangay to malawlaw ko faloco' ira, aya, samaanen to hakini saan ko harateng nira. 什么是丰年祭呀？ 丰年祭呀，丰年祭就好像过年过节一样啊，大家都会在这个时候团聚在一起，一起来感恩今年能够大丰收，能够风调雨顺、平平安安的度过。 Aya, ona kosi no niyam ano hatini i, nilowanan to ira ko matayalay no kaysya i. Ano pahanhan kako minokay misangka to pikiloma'an i, wa, tayni to patikol i, ato katayal kiso itini, an sato ko tawki. Wa, icowa to kako mikilim to hakatayalan ho kini sanay ko harateng no mako. Hatini sanay ko sowal ni ina i haw i takowanan. Niyaro'ay a malitengay, malitengay ko malitengay. Mamangay ho ko mamangay. Nanay ira ko kapah minokay mipadang saan. O pasawaliay a malitengay, latotor sa mapatay. Tayra o mihecaan hanima a ma'orip. Saikoray to ira hateki tona mihecaan a misangka tora pikiloma'an hateki. Nanay manengneng no malitengay ko niyaro'ay a kapah misangka tona pikiloma'an saan. Itira haw i, maherek malalicay camira tatosa i, tatatenak sanay to ko faloco' ira, awaay to ko caciyaw namira. Itira ka i katihi a kafoti'an haw i kora ci Siyawfen i, makapahay to ko kafoti' ira, malemeday to ira ko liteng no liteng a maleda ko foti' ira. O roma sato a romi'ad haw i, ora pilitoan a kaysya i, awaay to ko sase'edes no maomahay. Minokay kiso misangka to kiloman. Ma'araway ni Ame kacecay a cafay cefang ira maomah. a fa'inayan i, itiraay i komoh no kamaro'an no tawki ira. 你还在请假，就不要来了。 Toya dadaya i, patingwaay ho kora cimamo. Mala'oday to ko pikiloma'an a romi'ad han nira. Hatini hananay ni Amay a pasowal, katih kami kiya mipasela' minokay misangka han nira. Maketon to ko tingwa i, kora cimamo ira ho kora niyaro'ay a malitengay, katihay to ko malalomay to ko faloco' nangra. Sapinanokayaw sanay to kako, sapinokayananay to kako. Itiya ho itira i niyaro', awa ko kihar. Tayni sato a matayal saan no kolong sa i, o tawkian i mafokil a sida'it. Ho, hayo, hayan, ho, hayan. Iya o hayan, iya o hayan, iye yo. O iyan, iye yo, hayan. Ora to ci Amay haw i, nengneng hanayra kora taw. Itira haw i, koropok sato ko faloco' ni Amay i, sika hanayra kora tawki ira. Laci han ako a mimaomah salafii, mitayal saan ko harateng ira. Ora sa tawki ira i, cowa kalingwan nira kora ci Amay. Mala'oday to ko pipasela' a maomah a cikang. Ora cafay ira maemin a mitayalay a cefang ira i, padangen ta ci Amay, salafii kita. Tayra i kaadakan no cidal. Laci han ita, nga malacafay kita tayra i pasiwali. Ho iyan, ho iyan, alo hayan, iya o hayan. Cinanahiyan, ciatangitangis, kalimelaan a wawa ako kiso. Ho iyan, ho iyan, alo hayan, iya o hayan. Cinanahiyan, ciatangitangis, kalimelaan a wawa ako kiso. Ora salitokay siya haw i, ci Amay ato ora cefang nira mawmah i, misa'icelay ho a mitokal to foting. Ora satawki ira i, iraay i kamaro'an nira salafii a miitira. Ira to tahira i papacem ira to ko cidal, ma'adak, caay ho ka emin kora tatayalen nira a foting. Ayaha, cato ka takop misangka to salaloma'an e. 妈妈，妈妈，我收到祖先送的礼物了。 老板。 老板。 Tayra kalahokan kacakatan no cidal. Itira mahemek malipahak cangra.